Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2025 November ni 7 tlawngkai ni nga zing ahcun mipi bom thlak ih tlunglam ralhrang gyrocopter a tla ih a mawngtu pahnih an thi. Gangaw le Ṭhilin ah vanzam in bom voili a thlak. Khamauji peng ih ralhrang operation kawlam an rak nam ih Major le Captain telin thi hlo an um hnuaihni. Kanci Daung ah ralkap ṭuan ding ih kawhnak ca an pekmi a beidong in a thla ih aw that. China nornak ruangih TNLA in an suahsan dingmi Mokok khuapi ah khengkho tumin ralkap duhlonak an langter. SpaceX company in Starlink satellite tamzet an thlah. Min Aung Hlaing in nuclear power tuahsuak dingin tlangbawi 13 telhmi committee a din ih budget a hawl rero timi CCO cahram le a netabik ah Chin Info theihkauhnak kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Mipi bom thlak ih tlunglam ralhrang gyrocopter a tla ih a mawngtu pahnih an thi. Pagu ramṭhen Phiu peng Majikung Tawng khua bom va thlaktu ralhrang gyrocopter cu an tlunzin ah an khawl siat in an tla ih a mawngtu ralhrang ralkap pahnih an thi, tiah Bagu ramṭhen PDF in thu an suah. Mizan zing November ni 6 zinglam nazi 11 le minit 55 khan Phiu peng Majikung Tawng khua cu kah awknak zianghman um riai loin Mung khuapi hrambun Khamaya 590 Battalion in 120 mm pukpi le thihhnawh drone pawl thawn bom an thlak ciamco. Culawng duh tawk loin sun nazi 1 le khuai hrawngah gyrocopter pahnih in bom an va thlak bet. Hi bom an thlakmi in Majikung Tawng khua ih U Mawng Nge kum 55 mi cu a pum parh ko a ngah ih a thi. Khuasung ih inn paruk khal an siat. Cuti bom va thlaktu ralhrang gyrocopter pahnih lakih pakhat cu an tlunzin ah a khawl a siat ih Padet Khin khua le Takhundaing khua karlak ah a tla. Hi gyrocopter mawngtu ralhrang ralkap pahnih khal an tlaknak hmun ah an thi, tiah thei a si. Phiu peng ih bom va thlak an tlunglam kha gyrocopter pakhat a siat ih Padet Khin khua le Takhundaing khua karlak ah a tla. A mawngtu ralhrang pahnih khal an thi veve. An bom thlak ruangah khuasungmi pakhat a thi, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Mindat ih dothlengnak tuahtu pakhat khal in, "Ziahsaw maw pakhat vial a tlak ih aw? Cutluk mipi tuahmawhtu uico pahnih cu hell ram ah bir ngurngo in vung liam ko hai sehlaw," tiah social media ah a rak ngan. Gangaw le Ṭhilin ah vanzam in bom voili a thlak. Magui ramṭhen Gangaw peng le Ṭhilin peng ah vanzam in ṭum li bom a thlak, tiah Yaw Alin Dan ih Kumin Data in a rel. Mizan zing nazi 9 le minit 45 khan Gangaw peng saklam kau Hantauri Pyusawṭhi khua le Cianta khua karlak ah Tara U Air Base ihsi hung pok ralhrang raldo vanzam in bom voihnih a hung thlak. Tini sun zinglam nazi 10 le minit 27 khalah khan Ṭhilin peng nisuahlam Pungya tlang ah jet vanzam in bom voihnih a thlak. Handauri le Cianta khua karlak ah bom a hung thlak. Handauri cu Gangaw peng a si ih Cianta cu Kali peng sung ih um a si. Phone signal pawl an um lo ruangah siatsuahmi a nei maw ti cu kan thei peh thei nawn lo. Ṭhilin peng ih bom an thlakmi kha cu Pungya tlang hramlak ah a si ih zohman a siatsuah lo ti kan hliahfiah zo, tiah Yaw Alin Dan ih Kumin Data cun a rel. Hiti rori bom an thlak rero ruangah tualsung mipi pawl cu an thla a ṭem ih nikhua ceen lakah sahimnak hawl in ral an tlan, tiah thei a si. Khamauji peng ih ralhrang operation kawlam an rak nam ih Major le Captain telin ralhrang thi hlo an um hnuaihni. Tanintari ramṭhen Kawhtawng District Khamauji peng sung ih hmunram nawr in rallam a sialtu ralhrang rual khat cu mipi ralkap in an rak nam hruak ih Major le Captain telin thi hlo le tuahmawhmi an neih hnuaihni thu thei a si. November ni 2 sun dirluan nazi 12 le minit 50 ah khan Khamauji peng ralkap hmun ihsi ra pok ralhrang 80 rual cu Liyua khua le Thuzung karlak pumpelh zin ah mipi ralkap in an rak kam ciami bom ih an thum ciamco hnuah nazi 3 sung lai an kap aw. Cuih an kah awknak ah ralhrang lam in Major pakhat, Captain pakhat, senthum pakhat telin a hmun ah mi pariat an kah ril curco lai mit in an hmu ih tlawng inn kiang ih an mithi ruang an urnak hmun ahcun miruang 18 an kim ti a si. Kah awknak hmun ih mit rori kan hmuhmi ahcun Major pakhat, bothum captain pakhat, sen thum pakhat le midang panga an ril. An urmi zate cun ruang 18 an kim. Cun Khamauhci ih an ralkap hmun ah ralbawi pathum vuinak program an hmang tiah kan thei, tiin Kawhtaung District PDF ih News and Information ṭuanvo neitu Ko Cia Ji in a rel. Cuih hleiah ralhrang mi 27 hriam an ngah ih kut le kebul cin besia deuh mi pariat cu Thailand ram Yangon sizung ah an tuamhlawm ih midang pawl cu Kawhtaung Civil Hospital le ralkap sizung ah an tuamhlawm tiah thei a si. Hi ṭum hi Kawhtaung District Alliance ṭangrual, KTLA Buchoh Miah Special Battalion, Kawhtaung peng Pakapha le Bohpin peng Pakapha pawl an ṭangkhawm ih an kah awknak ah mipi ralkap lamin mi pahnih in nunnak an hlan hleiah mi pakhat in hriamhma te nau a ngah tiah thei a si. Kawhtaung District sung ih do awknak boruak a sosan tuk ruangah mipi ralkap thusuahmi thlun hramhram dingah le thinhrip nung ih ralring cio dingah Kawhtaung District PDF cun tualsung mipi an theihter. Kancidawng ah ralkap ṭuan ding ih kawhnak ca an pekmi a beidong in a thlai aw that. Yauri ramṭhen Kancidawng peng Congyat khua ih Ku San Ṭhut cu khualal in ralkap hranhram ih ṭuan ding ih kawhnak ca pe in sumpai a dil bok ruangah a beidong in a thlai aw that tiah tualsungmi pawl in an rel. Congyat khualal Caw Min Ṭhun le inn zahotu Wain Neite pawl in an khuasungmi Ku San Ṭhut cu ralkap ṭuan dingin kawhnak ca an pe. An ca ahcun a ṭuan duh lo asile paisa ting 2 a kuan ding tiah November ni 3 ni ah khan ca an va pe. Cuih an ca pek ruangah Ku San Ṭhut cu a beidong in November ni 5 ni ah khan an khua ihsi Min Ka Zeih lam fehnak zin ah hridai in a rak thlai that aw. Hranhram ih ralkap lut ding le sumpai kuan dingin an hro ruangah beidong ih a thlai aw thattu Ku San Ṭhut hin a nupi, kum 8 mi le kum 2 mi fanu pahnih te pawl a tanta a si. Congyat khualal Caw Min Ṭhun, inn zahotu Wain Naing le ralhrang kut kedang a simi Namo Tan Mi ti pawl cun leiba a neih ruangih thlai aw that vekin thu an thehdarh ih Ku San Ṭhut ih nufa pawl hnen khalah khawnawk pangsual ruangih thi vek ih rel dingin an hro. Zamrang te vui lohli dingah an nor tiah khuasung ih laihlum pakhat cun a rel. China nornak ruangih TNLA in an suahsan dingmi Mokok khuapi ah sehser khawng in ralkap duh lonak an langter. Mizan nazi 8 hrawng ihsi khan Mokok khuapi cu khengkho tum awn in a khat. Zan nazi 8 ihsi cun sehser khawn awn in khuasung nisuah nitlak in a khawk celcel. China duh lo le ralhrang kut ih khuapi pek ding duh lo langternak a si bik tiah khuasungmi pakhat in a rel. Sehser khawn timi cu hnam le ṭausia dawinak a si. Mokok tefa hi kan ramkhel thlirnak a niam ve lo, kan ral khal a ṭha ho khaw tiah khuasungmi pakhat cun a rel. Midang pakhat khal in kan khuapi cu kan mai ta, China a rak hrawl aw le ralkap council kut ih a thlen ding cu kan cohlang thei lo hrimhrim. Curuangah si sehser kan khawn. Thaizan lam ihsi tla cun tu hnak hman in a luar sinsin lai ding tiah social media ah a ngan. China ih norhrat ruangah SSPC ralkap council le PSLF TNLA a ṭum kuanak an ton awk ihsin tu vekin kahcolh lungkimnak an nei ih TNLA in Mokok khuapi an suahsan ding ih October ni 29 ni ih kap hnih an thlennak cincin ah kap aw lo te ih um dingin le ralkap council lam in tlunvan ral hmang lo dingin an lungkim tlang. TNLA le PDF ṭangrual in Mokok khuapi an rak lak lai ah khan tlunvan ral khat tluk a ṭihnung cingin khuasung mipi cu zinpi ah suak in nehnak an rak aih ngam. Tu khalah an ralṭhatnak le an ramkhelh thlirnak a sanzia an langter sal tiah an rel. Ke ralkap na nana hi cu kan ṭih ve ce lo. Tlunvan ral hi cu ralrin zet a ṭul ding. Mokok timi cu santhuan thu ah zah um takin kan ding khuasuak ding a si tiah laihlum nunau pakhat khal in a rel. SpaceX company in Starlink satellite tam zet an thlah. Tulai khawvel ih lar zet American ram ih private company pakhat a simi SpaceX cun California ih Vandenberg Space Force hmunpi ihsin leilungpi leng van boruak ah satellites 29 rori hlawhtling zetin an kap suak thar leh lala. Tuiṭum ih satellite 29 an kahsuahnak mission ah hin booster hi a sawng in an hmang ih, a kahsuahnak khawl booster pakhatnak cu siat lo te ih an kah thiamzia an langter leh lala. Booster sawngkhatnak cu himdam tein Atlantic tifinriat ah a rung ṭum sal thei, tiah SpaceX cun an rel. A hlan ahcun satellite an rak kah tikah a kahsuahnak a ziandawng kan ti ding maw, a booster kha van boruak ah a va puak siat ve cih ṭheu ih, Elon Musk ih SpaceX company hi cun sumpai sawksaunak a si tiin a ziandawngtu a booster kha cu leilung par ih ra ṭum sal dingin thiamnak sang zet thawn an kap thei. SpaceX company hi Elon Musk ih neihmi company picang paruk lakih pakhat a si. Myanmar ram a buai hnu ralkap council ih phone signal le internet an tokhrok cingcing ruangah SpaceX ih Starlink service kan hmang tam zet ih ralkap council cun kham theih an kham rero. Min Aung Hlaing in nuclear power tuah suak dingin tlangbawi 13 telhmi committee a din ih budget a hawl rero. Hihi cu thuthang menmen ih than sian ding ci a si lo. Sisiau cahram phun in ka run than ding. A thulu khi ka vun siar nolh sal ding. Awngte in nuclear power tuah suak dingin tlangbawi 13 telhmi committee a din ih budget a hawl duk do ti si cu. Thil dik lo tuah le thuphan per cun thuphan dang a hring vivo an rak ti ṭheu. A si ngai ding, thuphan pakhat khi vun per sehla a silh mawinak dingah thuphan dang per a ṭul ih cun thuphan dang in a thlun ih thuphan tampi a thlun aw vivo duh, tum hrim si cuang lo ih tuah laklawh khi a um thei. Ralthuam rinsan ih rampi thuneihnak vun latu Min Aung Hlaing le a ho pawl hin hi lawmam ih boruak a siat ding hi cu an beisei ce ka zum lo. An zum hnak khan mipi hin kan rak duh lo nasa mei ih hlanlai ih duh phorh vek men kha si lo. Internet san ah si thluh ih democracy rim le kan rak tep zo laklawh tikah mi kan fim thluh. Cun Generation Z thawn an tawng aw kherkher ih a vanduai si. Lamzin par ih duh phorh pawl kha ralthuam hmangin ka hrodai thei ding hmang a ti. A hrodai thei lo ih fire order, meithal kahnak order an vun pe taktak cu anih khal an tum lo tiangtiang an thleng in ka hmu. A mipi lam khal in kan duh ziar lo, kan rak ṭih ziar lo ih mah hmun cio ihsi hriam kan rak kaih ve thluh tikah boruak cu a sai sual thluh a si hi. Dothlengtu pawl puh tahratin mipi pawl a tuahmawh rero ih a ningzah phenah tu cun hrilawknak lamlam tla a hoi duk do. Tuiṭum ASEAN Summit hman ih a hmel lang ngam nawn lo khan a suk a so ah lamṭang hawl in mi a tlon duk do ih khua hi hlan ihsi pu ih a rak kaih ciami Russia hnenah va feh in leitlun pumhuap ih cil an phui vualvomi Putin cu nang hi Buddhist Bible sung ih ummi siangpahrang ropi ding an timi cu na si, tiah a va tlon ih cuih zawlnei thupuan bu khal cu a vun ken hngehnge. A Putin hrimhrim khal cu thungai thlak in a rak bih nguaingau ih siangpahrang Nero lal khawnbawl pawl ih an bawl khawm vek deuh in mah le mah an bawl aw tawn ih an phur sinsin ih khaiṭum ih an tonawk khan lo ziang Myanmar ram ih nuclear tuah ding thu an va rel thok. Sualral le aat tuk khal le mahte ih aat khut ih khut men ding, mi tampi nunnak la thei leitlunpi hrangih ralthuam ṭihnung um ti vek hi cu mi a kut ih thleng ci hi a si in si lo. North Korea ih Kim Jong Un, Russia ih Putin le Kawlram ih Min Aung Hlaing a ziangtin hen ha san khat ih an rak suah khawm ih mai sualralpi le aatpi te vun nei nanana cu an phur khawm viau lailai. Aw, Min Aung Hlaing cun cuih Nuclear Power Committee a dinmi tlangbawi 13 a retmi ahcun amah cu lu bik ah chairman ah a ret aw ih hihi si ṭihnung sinsin cu. Khivek ruangrai le a lumu sungah khin nuclear vek thil ṭihnung um tuk tawlrel dingah Pathian in a software a ret in ret zik lo. Amah cun Myanmar rampi ih Ministry of Science and Technology kut ah a ret ih, a cu kha va si aw sehla nuclear power ti vek men hi zawte puahnak thil a si lo. Engineering kan rak kai lai ih kan saya U Min Sui in simmi ka thei suak. Biotechnology timi santhar thiamnak a ra suah pekte ah khan Kawlram Science and Technology in cumi cu zohhniknak an rak nei ve. Tlorkung kum 60 a si lawng ih lak cu kha kum 15 kum 20 ah si thawn an hlawm ih a lak theih an ti. A cucu ka hawiku khaw ka ku ve ti bangin an rak dok sang ih thiam hrot hrai lo a laklawh tawkin va ti ve duah do hai khaw tlorkung pawl cu si an dawh that thluh a ti. Nuclear power plant timi hi tlorkung men a si lo cu. Russia raldo vanzam lei ding ih a va zoh dukdo lai ah khan jet fighter mawnnak a hmaikhan sung ih Min Aung Hlaing le Russia pa an to lai zuk kha capo in an run tar ih a bang hi ka ti ih a si khal si thei ka zum. Zuk sungah cun Min Aung Hlaing cu a za a zam derder ih khalo le hmeh cawk loin bachan an um. Cucu Russia pa kha an ṭongter ih, "Na zawng kut khan na duhduh kha tok ruk ro hlah maw? Kawl ṭong ih nga nawn um lo kha," an ti. A va si thei ngai zik ve aw, ramleng palai pawl thawi tonawk cang hman ih mahte tirawl hawlnak khop ngerngau hman rel kawh aw thei lo cun a khui ih a theihnak ih tlin ngaihnak kha um lo. Tutla hi vun zoh sehla, tlangbawi 13 thawi a dinmi committee hin tui nuclear plant an tuahnak dingah a hram an ṭauhpit ding, a tak ih an tuah tik khalah an hauha ding, thurawn an pe ding, an kaihruai ding, an zoh dik ding, a ziang ding ding si maw khi ṭuanvo tam ngaingai an pe cu tui committee kha. Cui committee luban bik ah le amah le mah a ret aw lala ti ngaihnak a um lo si lawm. A ze awngte ti duh pavo hlah. Na ti duh ngai si hmanah maw, Khaikan kawzin ih cable electric hri tum pipi pawl bom in an thlak siatmi pawl kha va peh niak no men uhla. Ai, cuang cu a vung ti kengkeng tuk lai. Khai kan sen lai ih Tahan sak Kumain kiang ih zi chawng electric khawl tla kha va thuam ṭha men uh. Cuang hrawng cu na tlin tawk a si ding e. April thla ih an relmi megawatt 110 hman ziangawk ti ṭha, cumi ihsin ṭhan bet vivo in megawatt 330 tiang suah theimi nuclear power plant tum deuh kan tuah ding, tiah Russia thawn hmin an rak khen ziar zo cu e. Asinain a tizia deuhmi cu lungkim tlangnak ngaingai agreement contract si hrih loin MOU lawng a si. MOU timi cu a remcang sal lo asile hnuhkir le ṭhiatbal sal theih timi a si. Russia ram aiawh in Rosatom ih an hngin cia ih hmucho Alexei Likhachev le Kawlram aiawh in Science and Technology ih tlangbawi Myo Thein Kyaw in hmin an rak khen a si cu. Putin thawi an va rel tlangnak ah hi nuclear power plant an tuahnak ah Russia mithiam pawl khal in an bawm ding, a hram an ṭauhpi ding, an zirh phah ding ih an sawmdawl ding. Cun Myanmar in cuti an sawmdawl man cu a kuan ve thung ding tiah an rel tlang. Min Aung Hlaing kan dung September thla ih Russia a va tlawn ah khan Myanmar ram ah nuclear power plant thungaithlak ih tuah a tum thu, cumi hrangih a ṭulmi a innpi pawl saknak, milai thazaang le a ṭulmi thiamnak a phunphun pawl khal Russia Federation le Rosatom hnenah ṭanpi a va dil dekdo ti a si. Sakuh pinu fasang in a bu sung ih gelatin puak zik thlang khuvuih vo a run thiar lut kan hluan ding a si hi. Ai, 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 kha cu tham aw hlah, kang, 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 kang. Aw khati simtu a va ṭul tak em. Ralkap ra lut zik dut do vekin kan khua an um lai, ṭhal lo pawl le kan ṭuan ngam si lo ih, khuatawpai ṭong ka vun mang. A ze, zo tal a va sim ngam nan um lo maw si e? Hiti cun e, ka pe pawl ka hlawm ngah lo ngaingai ding e, a ti bangin, Pa Cin e, nang tal tlawm ngai suai na va sim lo ah, hiti cun bia lo ah kan suak thluh ngaingai ding si si maw? A netabik ah Chin Info theihkhauhnak. 2019 kum ihsi an rak thokmi Starlink service hmangtu hi leitlun pumpi ah ram 150 asilole territory 150 kan kim thlang. Elon Musk in Starlink internet peksuahnak satellite fate hi 7,600 rori van boruak ah a kap suak zo ih, 2024 kum September tiang vial hmanah khan hi Starlink service dirtu subscriber hi million 4 asilole ting 40 kan kim zo ti a si. Aw, tuizing kan thuthan ding cu hi hmuah in kan bang hrih ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.